Kementerian Pertahanan Rusia menunjukkan kerja tempur awak mortir 120mm dari kelompok pasukan barat. Rekamannya diunggah di akun Telegram @moderasia pada Senin 19 Agustus 2024. Saat menjalankan misi penembakan, mortir tersebut menghancurkan ruang galian, awak mortir, dan konsentrasi personil angkatan bersenjata Ukraina. Data kontrol objektif dari UAV pengintai mengkonfirmasi penghancuran target. Untuk mendukung operasi aktif di wilayah tanggung jawab, para mortir melengkapi dan menyamarkan posisi tembak mereka terlebih dahulu, serta jalur khusus untuk penerimaan taktis senjata mortir yang berkeliaran. Tentara Rusia bekerja secara mandiri. Mereka diklaim sudah berpengalaman sehingga tidak ada masalah yang terlalu serius untuk mereka hadapi. Meski ada banyak sekali drone FPV musuh, namun militer Rusia bisa mengatasinya. Orang-orang kami hebat, mereka beradaptasi dengan segala hal, kata Komandan Peleton Kubu Moskow. Когда подправляете? Да, плюс-плюс. Да, у нас ребята, если честно, автономно работают. Вот цели приходят, говорят, все уже сейчас будет, соответственно, пехота заходить. Сначала артиллерия работает, соответственно, или 82-й, или же 120-й. Вот. И, соответственно, потом уже заходит пехота. Наши уже бойцы уже на опыте, как бы, ну, проблем нету. Вот. Ну, используем все средства, которые у нас есть, природа, то, что у нас дает, допустим, те же мачете, допустим, те же вот палки там как-то уже отработали, допустим, и быстро-быстро уже команда, все укрытие. Ответка, да, по-разному, ну, сейчас в последнее время очень, ну, много эти вот птички, PPV, вот, ну, справляемся, наши пацаны тоже молодцы, честно сказать, уже, ну, адаптировались, как бы. БПЛА у нас там поднимает, соответственно, корректирует по сторонам света, и нам говорят, вот, пацаны попали, все офигенно. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.